Shiga hpe kam dat la nga ai tsawra Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning May shata praw 4 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na hti shana tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Bumra Yang hpyen yen mung masha ni grum ningtum n lu yak hkak nga ai shiga, Sam mung Sinli mare kaw Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte wa gap jahten ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Njang Yang ginwang Bumra Yang hpyen yen mung masha ni grum ningtum n lu ai lam na wa nna, tsabang kata shat lusha hte tsim wan yak hkak nga ai lam hpyen yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Hpyen yen mung masha ni gaw grum ningtum mung n lu wa rai nna, shat lusha a matu bum i galaw ai rai tim, bum i mam hte si maw si mai ni yawng hpe yu sha jahten kau ya ai majaw, sha na pyi n lu rai nna, grau na yak hkak dut dang nga ma ai re nga nna, ndai hpyen yen ni hpe yu karum ya nga ai salang langai tsun ai. Ga rai nga, shanhte na, ndai, yi ya hkyan tawn da yang mung, yu bai sha kau ya da yang gaw. Dum ngu na, nang ngu ai hku na, jaw sam ai gun, de kaga hku na karum ai gaw, n nga ai hku rai nga ya lut, ndai laman gaw dai. Tsim wan shalai la na pyi hte hte rai nga. Ndai laja lana ga na ta tawn hka na teng, tawt ni rai gaw n loi. Gaw pyi naw mai, mai ya, ala shanhte kaw na yak ai daw gaw kai nga, kai nga. Hkun lam yak ai lam ni ndai, ya na kun rai manu rawt mat ai lam ni, yak gaw law law nga nga, shanhte kaw. Bumra Yang hpyen yen dabang gaw, hpung lai mung n lu, hkrun lam mung grai yak ai, myu hte tsan ai shara kaw nga ai re majaw, mung masha ni machyi makaw nga yang, tsi mawan n nga ai mayak hte hkyak hkyak tsi rung kaba de du ra ai, machyi masha nga tim, hkrun lam mayak a majaw, lawan dik ai hku n lu du ai re nga nna mung matut tsun ai. Bumra Yang hpyen yen mung masha ni hpe, grum ningtum hpung ni kawn dum nta gap ya ai lam gaw nga ai rai tim, hkrun lam mayak hte mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, dum nta gaw gap ai kaw lang na rung rai n lu htaw shalai nna, dum nta nkau n ngut shi ai majaw, hpyen yen mung masha law malawng mung ginsum kaw sha naw rawng nga ai re lam chye lu ai. Bumra Yang hpyen yen mung shawa ni gaw, Njang Yang ginwang kata na mare kahtawng hkan nga ai mung masha ni rai nna, lai wa sai 2021 ning February shata laman, KIA hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai majaw hkrit tsang nna, Bumra Yang de hprawng yen wa ai re. Ya ten dabang kata hpyen yen mung masha htinggaw 180 jan nga ai re hpe shi sawk amun tang madun da ai. Sam mung Sinli mare kaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn nbungli hte wa gap ai majaw, mare masha langai asak si sum mat nna, marai 10 jan hkala hkrum ai re lam chye lu ai. MNDAA hpyen hpung ni kawn, Sinli mare masha ni hpe kanbau bungli hte seng nna, zuphpawng shaga bawngban hpawng galaw ai hpe, hpyen hte seng na shamu shamawt lam galaw ai re ngu, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte bawm wa gap jahkrat ai majaw, mung mare masha ni a dum nta nkau wan hkru hten sum mat ai hte, mare masha ni mung hkala hkrum ai re ngu nna mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mung mare masha ni hkrai nga ai shara kaw, hpyen wa hpe gap gasat ai zawn, nbungli bawm wa gap gasat ai lam gaw, hpyen ru hka mu hpe tawt lai ai lam nan re nga nna, MNDAA tsun ndau da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn lai wa sai April 26 ya shani hta mung, MNDAA ni nga ai shara kaw nbungli bawm hte wa gap gasat ai majaw, Sinli mare masha marai 13 hkra hkala hkrum ai re lam ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai.